Babun, babani ke ya fi salatil khawfi, kanoyen callendi. Idan, kebe gani sallenŋa, madama an ga n pakiren da nta xenneya. Kame lixe ganaŋa, kame watte ganaŋa, an ga n pakiren di sallen nta xenneya. An ga n pakiren da an kitinte, tan na ɲaxo ɲa, an ma turi. Sallen nta xenne, an ciginte laganta, an taxunte, an taxunte laganta, an caxunte. Alla ganta korne, me an ga sallina ŋali halan kamma. Watte lixen kan paɲen xa nta xenne. Har kanoyen xa xa gana ri misale di, konno ŋa mun nanan xena xay. Walla ken ŋa he fitina re, a xa ra nta xa bakana ga misirun di moxo yogo di. Kanoyen callunŋa dabarni. Kusu kanoyen callenŋa nonŋa. Idan sallen nta xenne ɲa moxo susu ko humantenni. Ma hadamaren men ni sallen ɲa sirondi. Sere be ga ma katina sallen sirondi dinandi, Alla na kantana sirondini. Kanoyen calle, a wa ɲaana hadaren di, xo a ga ɲaana terenden di moxon be. An da yi hadaren di, a ga nta salli xasarni ken di. Amma an da yi terenden di, sallu benu ga n xawa xasarni, a ga kun xasarni, sallu ku sikki. Salli a na laxasara saxo, ku sikki an xasarni. Sahe, hadaren ŋa na yi xasarnden tano, amma terenden ŋa na yi xasarnden ŋa nonŋa. Sahe, idan kebe gani kanoyen callenŋa ɲa moxo dantanto way. Amma sado garne a sarti banganto to ano ngara kebe ko. O hananni a ga ga a gane gajaŋe ɲa ganay. A ga kubenu gajanna a ɲi silamaxu ngara dingandi nan taxani kamannun gaja. Hillandi a ga n kanu nan tonde sallen noxondi maxar daga xenoy. Ku hilli gana ɲa biranbe a ga ra kanoyen calle ɲaana. Sasa gajan ku benu ga ɲaana jamanu noxondi. An ga ɲini silaminun ta xay men ta gajan ku noxondi. Mais a ga miside noxondi a ga gane bakkaw sede i na ri xena xay. Kun ŋa ɲaana. Idan kanoyen gar tanni kanoyen callen ŋa dabarni no. Sahih. Ɲa moxonu benu ga sabati bakka fare maxa sallallahu alaihi wasallama, i wa dantanto bakka. Amma a wa gelli i yugo ya, fare alayhi salatu wassalam, a da kam moxo ɲa warni ken ɲi terenden calle ɲi, xasarnden ŋa di. Faren da groupe ŋa a di taxandi hillo ya. Sahe, warni yere xonnon dingira ma i xibilandi, mana ma Alkaba noxon. Xonno ŋa na xa do Alkaba noxo warni yere ŋa, mais yere xonno ŋa dingira be, a da xa ga jonko i na Alkaba dingira be heti bane. Faren de taxandi hillo ya. Alayhi salatu wassalam. Groupe hana ŋa a da arakan bane salli ti ya. A ga gira arakan pillandi ŋa faren cabati sikkanay. I menu da arakan pillandin calli na salamu ŋa ra. I daga sigi banu battendi. Ku banu xari da kabare ɲa i ro. Fare alayhi salatu wassalam a da arakan bane salli ti ya a sabati taxanay. A ga sabati taxanay i menu giri na arakan bane salli ga ra salli ga duguta biranbe a da salamu ŋa ra, i da salamu ŋa ra da batte. Keni a salli moxo yi koy. Terenden ɲa hakene ke arakan ŋu hille ya hay. Ɲa moxo hillandin ni kebe ya. A na ɲi xonnu ŋa na ɲi a ga jelen ŋa, a xibilan banŋen ŋa. Mana xonnu na xa do Alkaba naxa. A ga jonko i ra ŋa. A ga sappene groupe nu hilli ya. Almami ŋa dangini. A wa rono sallen da, a ga su ka humanten ŋa rono. A wa da wuru konŋen ŋa, xurungura ga ŋa, a ga su ka humanten ŋa, a ga xurungu lagana. A gilli baka xurungura ga ŋa, a ga su ka humanten ŋa gilli baka xurungura ga ŋa. Almami ŋa daga na sujude ŋa, i tanŋe lono ŋuɲen ŋa. Sappa be ga karne almami ŋa, kun ŋa sujudi da batte, sappa be ga halle, kun ŋa sabatin sikkanay. Kun ŋa xonnun no kun payini. Idan kubenu hakene kane almami ŋa na sujudi do ku batte. Arakan pana ke kun ŋa baka do halle ya. I nda bugu do halle, arakan sapana ke a baka do halle. Sappa be ga ɲi halle, kun xa warni kane. I wi sujudun pilli dabarni. I ga ni sujudun pilli dabar biranbe, almami ŋa rono arakan pillandindi xadi. An da ro arakan pillandindi, a wa daga na wuru konŋen ŋa, i su wa wuru konŋen ŋa, a gilli wuru konŋen ŋa, i su wa gilli. A daga na sujude ŋa. Taxana kubenu ga ɲi sappa hallanken ni, sasa i hay sappa hanandi. Almami ŋa daga na sujudun pilli ɲa ti ya, sappa kanan ke ke sasa, kun xa daga na sujudun pilli ɲa ka hine almami ŋa. Almami ŋa taxun biran be, ken biren ŋa kubanu, kubenu ga ni hallankon ŋa, kun xa yi sujudun pilli ɲaana, almami ŋa salamu ŋa la, i su kahumanten ŋa salamu ŋa la. Idan, i wa su ɲaana do men xa nda kiɲe sujude ŋa i nta ɲaana. Kubenu ga karina almami ŋa, ku ɲan sujudinto almami batte. Ken palle, almami ŋa na giri sujude ŋa, sapana ke a sagene halle. Sapa kanan ke kun xa dangini na li kane. Ndari kane, i sujudun pilli dabarni. Ken biren ŋa almami ndi a sallen dabarni. Amma nda kiɲe sujude ŋa, kubenu ga ɲi kane, sasa halle ya. I nta sujudindi batte, wa xonnun noxu ɲa hayini. Almami ndo kanan ko ŋa na giri sujude ŋa biran be. Ku xa ni sujudin dabari, ken palle almami na salamu ŋara, i su na salamu ŋara da batte. Idan, ken ni ɲa moxo hillandin. Ɲa moxo sikkandi, a ga ni kanoyen calle ɲe xadi. Almami ke di xonnon nta qibilan banŋen ŋa. Almami ŋa rakan baane sallini ti jamahanan ŋa. A ga na rakan baane salli ti kun ŋa, kun ŋa daga na baanun palasin ŋa. Baanu ŋa ri ni, almami ŋa rakan pillandin sallini ti kun xa ga yi. Almami ŋa salamu ŋa la, baane su ga, groupe nu ku hilli, hohori ya rakan pillandin sallini wa salamu ŋa la. Idan almami ŋa rakan baane sallini ti hohoya, almami ŋa na salamu ŋa ra biran be hoho na rakan baane tuga. Ke ga ni a ɲa moxo yogo ya. Ken ɲa moxo mani mandi sikkandi. Ɲa moxo naxatandi ni kannan xa ga yi, almami na salli timmanten salli ti hohoya. Groupe hana a na rakan ŋu hilli salli te, a na salamu ŋa ra, i na salamu ŋa ra, i na daga. Groupe hillandi na sagarna, almami na rakan ŋu hilli salli te, a na salamu ŋa ra, i na salamu ŋa ra. Yani hoho ga da almami na salli timmanten salli ta hohoy. Groupe hana do groupe hillandinu. Ken ɲa moxo naxatandi. Ɲa moxo karagandi, almami na rakan ŋu hilli salli ti groupe hana ŋa. An da rakan ŋu hilli salli ti groupe hana ŋa, kun na salamu ŋa ra i na daga. Groupe hillandi na ra, almami na rakan ŋu hilli salli ti kun xa ga yi. Almami na salamu ŋa ra, ken biren ŋa, i xa ga na salamu ŋa ra. Groupe hana kun da rakan ŋu hilla salli. Groupe hillandi xa da rakan ŋu hilla salli. Xa almami na rakan ŋu naxati a salli. Ke ga ni a ɲa moxo yogo ya. Kanoyen calle, gella ga na ɲi kanoyen ŋa na xoto kusura ga nta ɲaana, be su a sallini ali halan kam. Sahe, almami pinta kano kita, an ŋurunte kita, an tamme ŋa an kitten walla an ka ha, an ga korene ti sujudu ŋa gelli kore ra ga ra ga nta gemme kita, an ga sujudina, an ŋali halan kamma, an ga ruko ŋa, an ŋali halan kamma, an ŋurunte wo, an cetunte wo, an ɲanqante wo, an ga sallina, an ŋali halan kamma kita. Sahe, idan kanoyen calle ŋali halan ɲugo hakene ke. Amma gella ga ne huturon calle ɲe, groupe hana almami ŋa rakan ŋu hilli sallin ti kun ŋa, groupe hillanda rakan baane sallin ti kun ŋa. Sahe, almami ŋa na rakan ŋun pilli salli, a wa sabatini, kuwa ya rakan cikkandin callini, i wa salamu ŋa la, i wa bakano. Ku baanu nda ra almami nda rakan baane sallini, almami ŋa na salamu ŋa ra, i ga rakan ŋun pilli sallini. Sahe. Risala ŋumen ti o harna di, sado garno kayfiyati salatul khawf, kanoyen calle ɲa moxo. Wa salatul khawfi, kanoyen calle ŋa fi safari terenden di, idha khafu al-aduwwa, gelli ga na kanu xonnu ŋa, an yataqaddama al-imamu, almami nan kande mana nan dangi, bi ta'ifa ti jamaya. Wa yada'a ta'ifa, a na jama toxo, muwajahat al-adu, xonnun jeleŋandi. Fa yusalli al-imamu, almami ŋa sallini, bi ta'ifatin ti jamaya, rak'atan, a rakan baane ya, mana jama halake. Thumma yathbutu, saga ken palle almami ŋa sabatin qa'ima, sikkana ya. Wa yusalluna, jama halake wa sallini li anfusihim, i du daŋani, rak'atan, a rakan ŋa ya. Thumma yusallimuna, saga ken palle i wa salamu ŋa la. Sahe, idan kanoyen calle o jonŋe ke moxo, ke, ho hana ke hakene ke ay. Ken palle, ko be ga ni, fayaqifuna, i wa sikki makana ashabihim, i ka palle mun dingira ŋa. I ga na du, i kun ga duguti salle ŋa, i wa daga na sigi groupe hillandi ke palasin ŋa. Thumma, i xa xonnun payini kita. Thumma ya'ti ashabuhum, sage ka palle mun ŋa ri ni, فيحرمون، i wa takbiratul ihram ɲaana، خلف الإمام، almamin palle، فيصلي بهم ركعة الثانية، almamin ŋa rakan pillandin sallini ti ya. ثم يتشهد، saga ken palle almamin ŋa tahiyana، ويسلم، a wa salamu ŋa la. ثم يقضون الركعة، saga ken palle wa rakan ŋen tugana، التي، a rakan ŋa ke be، فاتتهم، a ga di fati، وينصرفون، i wa yillene. Idan a wa gemme almamin na salamu ŋa ra, a ke ŋa na rakan pillandin sallita, Awa gemme xa ga da ni dugu ga di, i nda dugu ta biranbe, almami na salamu ŋara, i na salamu ŋara da bate. Ghazwatu Zati Riqa, faren da ɲa ken ɲa moxo di. Groupe hillandi ŋa ri, a ga da salli ti ya, arkan pillandi ŋa, i giri, i menu di arkan pillandi calli, i du dangani. Ken palle ga taxu, i ga dugu ta biranbe, faren da salamu ŋara, i xa ga da salamu ŋara. Hakada risala gumenti ken ɲa moxo di yaf'alu almami ŋa ɲaŋondini fi salati al-fara'id farlan callundi kulliha a damman cusu ya illa al-maghriba ma ganta huturo. Risala gumenti farlan callun cusu ko manta almami ŋa ken ɲa moxo ɲana. Sallanan calle, laxasaran calle, saxon calle, suxuban calle. Illa al-maghriba ma ganta huturo. Sahih, warni huturo joni ɲana kendi. Xasarnde do taxe su, xasarnde ranta ɲana huturo di. Taxe ndi xa na ni moxo ke ya di, anta baki moxo ke di. Suxuba, awa a salli noxo kuttu moxo. Suxuban do kuttun cuwa mbana. Ndara kambane salli ti jama bane ŋa sabatini sikkane jama hillandi ŋarni. Kun ŋa na ri biranbe kita, awa sabatin, awa arkan pillandi callintiya. A salamu ŋalla, wa salamu ŋalla. Kundo banu ku sallando laxasara sun ɲa moxo. Amma huturo ɲa di mbakka me di. Sahih. Awa ay gonun ti har juman xaxa. Gella gana gana ɲa juman xay me ɲana ke ɲa moxo di. Sahih. Gella gana ɲa gona arno kiske ŋa. Fa innahu haqiqa almami ŋa yusalli awa sallinu huturondi bi ta'ifati al-ula ti jamahana ŋa. Rak'atayn, a raka ŋu hillay. Wa bi thaniyati, awa sallin ti jama hillandin ŋa, rak'atan, a rakan bane ya. Tahana o da ke moxon koni. Ken ni sasa maniya terenden calle ɲa kene ke. I wa xasarnden xaxa ɲana. O arno salatul khawf fil hadar. Amma gana taxen diga. Wa in salla bihim, gella almami ŋa na salli ti ya fil hadar, hadaren di mana ternde he, li shiddati khawfin, kanu xoten sababu dangani, salla almami ŋa sallini fi dhuhr, salli hanandi, wal asr, ado laxasara, wal isha, ado saxon ŋa, bi kulli ta'ifa, ti jama be su ya, rak'atayn, a raka ŋu hilliya. Idan na raka ŋu pilli salli, i wa gilli, i wa raka ŋu pilli salli, wa salamu ŋalle, wa dagana, a wa raka ŋu pilli salli, ti jama banen xaxay, a sabatin taxane, gani a raka ŋun pilli salla, alla na salamu ŋara, na salamu ŋara, walla ndal ŋa da ni salamu ŋara, ni a raka ŋun pilli na tuga, maruf. Wa li kulli salatin, wa salli be su dangani, adhanun, salli xilleya, wa iqama, ado salli siginde. Taban, gella gana ɲi gami ka huma me goni. Make ahe, salli xa sunda kiɲe, kanu en calle ɲani, wa sallen xilli wa sigindini. Amma gella gana ka huma nde ɲa ɲana, salli xilli bane ana ma salli sigindu hilliyan. Saye. Wa idha ishtadda al khawfu, gelli kanu en gana xoto, an dhalika, baka ken koni ho maxa. Gurupun taxanda ɲa kundu, kanu en xoto, taxandinde meranta ɲana, almami ranta kitta ga wallo kane. Sallu, i wa sallini, wuhdana, bane bane ya, bi qadri taqati, muti katu dangella ɲaranga, mushatan terano ya, aw rukbana, walla kenga he settano ya. Mashina terano ya na ɲi ganta wurunu, aw sa'ina, walla kenga wurano imme xaxay. Idan a ga ti mushatan, mana ŋa ternanta ŋa nta setu ho kamma. Aw rukbana, walla kenga settano ya, mana an cetunte. Nxa ga ti mashina, ɲa ŋa ternanta wure ya wa, aw sa'ina, walla ŋa wurno, ŋa sallina ŋa li halan kam. Sahih. Idan mushatan, ken pay kene sette ɲa jelengandi. Mashina, ken pay ure ɲa jelengandi. Kudo hom maxa daga ti i su ni tere ɲa. Sahih. Doruni tere be anta setu ho kamma. Ereni kan tere ya anta wurunu. Doruni setten ta inne, doruni wuren ta inne ŋa. Sahih. Aw sa'ina walla wurana. Mustaqbil al-qiblata, kimba kan jonko ano ya. Wa ghayra mustaqbiliha, a da jonko ano tana ya. An jonko kimbaka, ma jonko kimbaka, ŋa sallina ŋa li halan kamma. Gelli hinga na xoto. Ya Rabbi, arna killu taxa ɲo dangani. Arno kisi kanu xote a go kitta, o dinan noxondi. Ma hina non xawani xarani tuwa, warni o dinan ɲugani, keno ku dinan ɲani. Moxo su ga da wa ali halan kinne. O ku dinan ne ɲani de. A ganay xoton taxu dina ganay ke, manin konni, anna a gana sallini ɲa moxo ɲa de, hari ga ga nun kutuwa. Amma newo ɲa ha kene ke ya, Allah subhanahu wa ta'ala da newo ɲo dangano dina de, salli ŋa wa salli ɲa moxon, an taxun tengana salli moxon di kanne kantay. An gana tere lixe ŋan kamma xasarnden dabari. Kanuye gana ɲa ŋa taxe ɲimme noxondi, Sasa Alla ntayi a xasar nin xa, kanoyen callen dabari. A xa teranto ɲani sasa hinu hilli ka huma me, kanoyen pa terenden payi, xasar nden dabari, an nan caga an na kanoyen callen dabari. Sage kan palle ho tara xa maxa no, kebe toxo ŋa ni ka humande. Gella gana hata je terenden noxon. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.